ignore God. Musa ukungamnaki uThixo. Ubanele wenze umzekelo ngabazali abathi xa into yekaThixo bazirhuqe xa uye esikolo umuntu aleqe. Now ndifuna ke sijonge amagama amathathu, la magama yelelelene. Ndiliyekile lesine kuba ndisonqena kususa kube iklasi ncam. Elokuqala ngu-ignore, elesibini ngu-avoid, elesithathu ngu-forget. Elokuqala ignore, elesibini avoid, elesithathu forget. NgesiXhosa elokuqala kukungamnaki uThixo, elesibini ake ningandityhafenzi xa ndiyitsho then ndibuze kuni. Elokuqala kukuba uThixo ungangamnaki, elesibini andazi uba ngesizulu ukuthini, ukumphepha. Uavoid ukuthi ngesizulu hayi ndisho umzekelo ngomama kaSicishe, xa ndikubona usiza apha ephasejini ndihambe kulinga apha mna, sithi ngesingesi ku-avoid, ngesizulu kukuthini? Akukuziba. Yima uyexoka utha into kaTikTok leyo. Mazulu amahle sithi ubona umuntu echeckers umbone siza uwisa amehlo utsho umbaleke, ukuthini ngesizulu okanye likho igama elinye kuthini? Kukumbalekela, at least ingangconwana. Kusho ukuthi okokuqala kukumziba, to ignore. Okwesibini kukumbalekela usuke ngqo apha khona. Elesithathu kumlibala. La magama amathathu zizinto ezenziwa ngabantu kuThixo, nathi singazenza. Ungenzeka kuba nguwe lo sizokunqanda sithi uThixo ungamzibi, kodwa abanye benza sho uba abamzibi kodwa bayambalekela. Abanye abambalekeli bayamkhohlwa, bayamlibala. So zinto ezintathu ngamagama le asondeleyo onke anento yokwenza nokuba separated from God. But ingxaki yala ayi-2, la ayi-2 amagama enziwa ngaba bathi basindisiwe. Eli-1 lenziwa ngama-heading. Kula magama amathathu singubani la magama? Ignore, avoid and forget. Sithi amagama amabini enziwa ngaba bathi bayakholwa. Eli-1 lenziwa ngama-heading. Leliphi igama elenziwa ngama-heading kula magama amathathu? Ukuziba, ukubalekela nokukhohlwa. Ukukhohlwa ukulibala ngesizulu. Yeyi ninganenzeli loo nto nabesiXhosa nabazi isingisi nabasaziyo ndibuza umbuzo omnye lapha. Ndithi kwaba bangasazi isingisi okanye basaziyo qha bangawaziyo la magama. Kukuziba, ukubalekela nokukhohlwa. Sithi amabini kula magama enziwa ngabazalwane, eli-1 lenziwa ngama-heading. Sithi nge-English ignore, avoid, forget. Sithi elinye lawo lenziwa ngabazalwane, amabini enziwa ngaba bathi bangabazalwane. Sorry, eli-1 lenziwa ngama-heading, amabini enziwa ngabantu kuthiwa ngabazalwane. Ngawaphi amagama amabini awenziwa ngaba bantu kuthiwa ngabazalwane? Ngo-ignore nabani? Abanye bathi no-avoid, abanye no-forget. Abazalwane bam avoid uThixo.
Okay maninike enye chance. Makubogogo ndibuza nakuni sanujonga abantwana nithi napasa kudala sisikolo secawe esakupaswa. Ndithi bogogo nikhetha kumagama amathathu ukuziba, ukubalekela nokukhohlwa. Sithi igama eliyi-1 apha lenziwa ngama-heading, ayi-2 enziwa ngabazalwane. Kuba ke engekho umlungu apha mavele sonke sikhethe kula amathathu esiZulu. Ngawaphi amagama amabini izenzo ezimbini ezenziwa ngabazalwane kwizi zintathu? Kukuziba nokukhohlwa. Ama-heading enzani wona? They run away, they avoid God. Now aba bantu bobathathu ke ngoku bayahlangana noThixo okanye bonke bohlukene noThixo? Are they all separated from God in a way, or others are not separated from God? Aba bantu ndithi bohlukene na noba bahlangene noThixo? Can light as fans. Zawutshisela bethu umuntu apha. Apha kukho omiss. Sithi, are these people separated okanye mandisebenzise igama elizoba ngcono? Are they in fellowship with God, or are they all out of fellowship with God, or some are out of fellowship and some are in fellowship? Okay, ngesixhosa ndithi abantu intoni fellowship? Bahlanganyele noThixo, behlukene noThixo. Isixhosa ngisazi. Bahlangene noThixo okanye bohlukene noThixo okanye abanye bahlangene abanye bohlukene. Okay, abathi bonke bohlukene noThixo zandla phezulu. Abathi all these people are out of fellowship with God. Zandla phezulu. 1, 2, 3. Usazoyicacisa kuba njani? 1, 2, 3, 4. Abathi hayi bohluke phakathi, abanye ba in fellowship, abanye ba out of fellowship. Hands up. Izuba kwenye group. Yi group ethi bonke ababantu aba fellowship noThixo okanye abanye ba fellowship abanye ba fellowship. Ama-heading aka fellowship mhlamba abazalwane ba fellowship wona. Hands up. Izidenge ke ngokwezingazi kwanto. Okay, ke aba neutral abazafuna bafundisa kuba bemathini. Kalo yi common sense lesifuna apha, and akekho umuntu ozoba wrong nozoba right atangangena izulu. Kona i-answer endicingela uba mna iyo, all these people are out of fellowship. If you ignore me, are you in fellowship with me? If you forget me, are you in fellowship with me? If you avoid me, are you in fellowship with me? Ndifuna niphikise. Kaloku uThixo sihlala naye physically, sihlala naye ngenhliziyo nangengqondo. So uba ke ngoku ndimzibile, ndifellowshipile naye. Umuntu okuzibileyo uhleli nawe. Niyakwazi ukuziba. Abantu xa bekuzibile mos bayakwazi noba bade bathethe ngawe ngokukhona because abananto yakwenza nawe. Umuntu okulibeleyo in fellowship nawe. Ndinomfanekiso umuntu ethi ndimlibele tu. Yes, uyamazi. Mna ndithetha ngufellowship. So niyabona ke ngoba uqhamza uba kutsho ukuthi uba uThixo uyamziba noba usindisiwe
awehlukanga into yenziwa ngama-18. Uba usuku lwakho lonke lugcwele ibhizinesi yakho, ucinga ngeengxaki zakho, awucingi kwangoThixo, andiqondi uba wehluke kakhulu kwihedeni elimbaleka ngeenyawo, because nawe awuhlangananga naye. So that's why ke bendifuna ngalamagama amathathu ndifuna ukuqinisa into ethi ukukhumbula uThixo xa useholweni yecawe uyafana nehedeni xa unjalo. That's why you'll find ukuthi abantu abaninzi xa bengekho caweni benza noba intoni. Abanye ngoku nje bandishumayela ungenzeka uba babhala into ezingabhadlanga phezu efowunini. Ima umuntu xa umignora sube khona noba sube ngekho, sube usecaleni kwakhe noba sube ngekho ecaleni kwakhe, usecaleni kwakhe kodwa awumnakanga. So kutsho ukuthi the fact yokuba abazalwane bathi sibuyela kuThixo ayithethi ukuthi bafike babe ne-fellowship naye. Uyabona ngokuba ungathi ulinde utata wakho avela afika ahlale ekamereni lakhe azidlalela iradio, azidlalela amakhasi, aziphuzela utywala, angangathi akekho khona ngowakhona ecaleni kwakho. So into yoba uthi ndazibuyisela enkosini xa kuthiwa repent, turn to God and all that, uzithathe ngoba upasile. Uma ngaba uThixo imini yonke awucingi ngoba ukhona, awucingi ngoba uyaphila, awunaso nesazela sokuba uphambi kwakhe, ithethe ukuthi ufana nqwa nehedeni. And fanele nazi bazalwane ukuba izinto ezenza uThixo simzibe zizinto ezingeso sono ngamanye amaxesha. We don't care about the feelings zikaThixo, we don't care about uba ufuna ukuncokola nathi. All we know kukuba saphakamisa isandla kodwa uThixo siyamziba. Sitho kwesibini ukum-avoida nokasiyenzi kakhulu le, because uku-avoida konqena icawe. Xa usodwa konqena ukuya ecaweni ke ngo so uwe seriously, then kubekho ukumlibala. So bendizamile ukuchekisha kuGoogle kona ngekade asincede ncam ukuba what's the difference between ignoring and avoiding. Kuthiwa the main difference is that avoiding is about actively staying away from a person or situation. So xa kuthiwa uThixo uyambalekela kuthetha ukuthi uba kuqala ingoma yecawe uyahamba ndingena babona abantu kuthiwa ngabembi. Abembi baya ententeni. Ningene wabona amahedeni xa eze emtshatweni. Xa kushunyayelwa amahedeni ahlala phi? Aphuma phandle ayobhema, aphuma phandle ayosela ngenxa uba they can't stand uba kuthethwe ngoThixo. So they physically remove themselves. So ngamahedeni ke lawo nabazalwane abathile. Ngene Paul abazalwane xa kubhujiwe emakhaya nabo nithi ngonithini yobavelela bangacawe kwanani. But befuna nibone umahluko between avoiding. So kungenzeka uba uThixo avoid awudubaleke uyeze ecaweni. Kungenzeka uba uyacula. Kungenzeka uba uyagida kodwa ugqibela ngokuba usecaweni. Emveni kuba uphumile ecaweni ungula mtshakazi wasezilalini kakade. Sithi ke yintoni umahluko phakathi kwa avoid no ignore. Sithi avoid means actively staying away from a person or situation, while ignoring is about deliberately not paying attention. Yabona ngoba ifoni yakho ubhala into engenakwenza noThixo uzile ecaweni. Kodwa uThixo umzibile because ucinga ezinye izinto. And abaninzi abantu bakula category. Imajority yabantu especially youth nogogo aba bayakwazi uze ecaweni afika ugogo blues acinga ngazo zonke ingxaki zekhaya. Ngoku alapha kwathi uthi nobe yambiza egama
ulapha ngomzimba kodwa ngengqondo akekho apha. Umzibile uThixo xa wenze kanje. So xa sithi ungamzibi, xa sithi do not ignore God, asithethi ngento ephaya phezulu, setha ngento eyenzeka practically. Abantu bayakwazi ukuthi belapho kuthethwa khona ngoThixo bangeva noba kuthiweni ngoThixo. So sithi ke ignoring is deliberately, kodwa ubuya Paula noku-ignore akwehlukanga kakhulu because uyenza lento deliberately. Ngamanye amaxesha umbone umuntu eyochama mpela xa kushunyayela ukhathele. That is, you shut God out of your mind. You shut God's business out of your mind. And kulula uyabona nezingolweni ngoningeza nabantwana pha mama kaSicishe. Kanti abantwana bofike bahlala apha ngomzimba. Xa sobuza bekusithiwane akazi noma bekuthiwane because ufike wayiziba yonke le mithetho. That is, ukuziba means not paying attention, ukungahoyi, ukungaphulaphuli, ukungabi nomdla, kuthiwa ngumdlandla ngesizulu, ukungabonakalisa imdlandla kulelo uthethwa ngayo. By so doing you are ignoring God. And abantu who ignore God ngabantu be-events. Umuntu ongamhoyi uThixo uyakwazi ufakaza apha phambili. Afune mhla kufakaza yena nimamele nonke. Kutheni ngandibheke bazalwane? Theni ngathani ndiva? Hallelujah! Kaloku kuze yena ngalo mina ndithi funeka sonke sikhwaze hallelujah. Amen. Jesus. Kuba kutheni ngalo mina? Kuze yena kodwa xa sengabanye abantu uyambona ukude. So ignoring God means ignoring his word, not paying attention to his word, not paying attention to anything eyenziwa ecaweni. Ube ngathi khange uye, and uYesu uyayichaza lonto uthi ngaba balivayo ilizwi kodwa lifike lebiwe nguSathane. Uleba njani uSathane? Because they never paid attention. So uthi mahloko phakathi ko ignore and avoiding, let's all read. Thina sikwazi ukufunda. 1, 2. The main difference is that avoiding is about actively staying away from a person or situation. Now, abantwana bakwaXolo kungalula uba bam-avoid uThixo njengoba mama bestrict uyabawola bazisapha ndithi. Kodwa ukum-ignora ngebam-ignore khona ngosezamile uba bangam-avoid. Which means ifana lale kuthiwa ungayithatha ihashe, ungalithatha ihashe ulise emanzini kodwa ke kulenze ukuba lisele. Which means thina singabazali masiqiniseke ukuba at least abantwana bethu abambalekeli uThixo, sibasa kule ndawo enoThixo. Kodwa into yoba xa sebefikile they ignore him or they don't, it's up to them. Kodwa siyanqanda ke sithi please xa sele uzile holweni yecawe, sele uzile apho kuthethwa noThixo, apho kuthethwa ngoThixo, don't ignore him. Don't intentionally do something else. Yiyeke into yakho hleli uyochama. Kaba abanye abantu kwezinye icawe bathanda ukupheka. Waziwa ngokupheka kangoba ndike ndihlupheke sino kwezinye icawe. Ndike ndaya kwezinye indawo. Uphala ubiza umuntu ucinga ubula kanti uzolanda ekitchen. Elandwe ekitchen nje lo muntu ulandwa seluyivala isemon. And ndiyazigweba ezocawe zonke. Ndiyabagweba mama Mhlabe abazalwane abezecaweni bapheke ngokukhonziwe. Ithethe ukuthi abam-avoidanga, abambalekelanga, cha bamzibile. Ufika ukuqhuza pha kangaba udubone cha ndiye ndibethwe kuba ndiyi-guest speaker wazindawo. Ubone uba hayibo siyafika mhlambe ngo-10, mhlambe inkonzo uthi iqala ngo-10, then wena uyi-guest speaker uzofika nge-10:30. Uyafika hayibo kunqa ikhaphiji nge-10:30. Bayakubonisa nje bamfundisi lo Thixo azothetha nathi apha sizomziba kugqibele thina. And inoma noSathane uyakwenza ukhuthale. Sunday school
Ndinayo imali babi ikhotshwa ngakho 10 rand apha. Ndifuna ukuva uba ngubani eBhayibhileni. iSunday school encinci, group 1. Babi khona? I20 rand? Ikhona 20 rand. Ngubani eBhayibhileni owaziba uYesu? Wade wakhala uYesu. Ningathethi abantu abadala. Ngubani owaziba uYesu eBhayibhileni wade wakhalaza? uYesu enqanda lo muntu. Sunday school ephakathi. Sunday school endala. Sapale 20 rand. Noba bayibona abantwana le mali. Ningangixeleli ke ngabantu o-elephant. Funa 20 rand. Kubani eBhayibhileni wabakhona apho kukho uYesu kodwa wamziba? Isandla phezulu. Bulumko uphakamisile. Ningana bulumko imicrophone. Ehlika nawe bulumko umncinci. Boy uphakamisile noba uphakamisanga liyaphela ixesha lami. Hayi uboy wehlulakele. Hayibo, nehlulwa kanjani boy into elula kanje? Who ignored God in the Bible? He was where. Who ignored Jesus? He was. This person was where Jesus was. But this person ignored Jesus until Jesus somehow rebuked him. What do Yesu wamngxolisa lo muntu? Uba hey. Kubani bulumko? I think Paul that. Ayizange. 40%. Siyamkhwebela phela kunaba abakhamisileyo. Boy, ake sizwe. Lo muntu ulapho khona uYesu. Kodwa wamignora uYesu. Sibuya siya phaya xa sisuka ku boy siya kubani lo mfana? Spa. Khawuleza boy. Peter dad. 40%. Khawuleza siya kuSpa. uSpa uyayishaya kuSpa. Tata benzothi Peter also. Okay, mntana 40%. Kodwa nepasila kufani level 3. Ake sive uSpa. Kumata. Yeah, 100%. Umartha. Ndandishiwo ngathi le nkwenkwe iclever le. uMartha benoMary, they were with Jesus. Then uMartha enda nokuhlala noYesu. Wahamba wasebenza njengaba mama abaphekayo. Ufike benqunqa ikhapheshe nespinach ke 10:30. Khoveze uMaria. John, Luke 10, verse 42. Kutsho ngoxa sibona umuntu obukela ipictures ngokushunyayelwayo unesimo sika Martha. And kuyathanda ukhuthaleka. Cala siXhosa mntanami. Verse 40, masiqala phicala khona babi. 38. Naku umuntu ongakhange amhoye uYesu. Ukhona uYesu. Kuthiwa kolo hambo lwabo uYesu ungene. Yayi, ingana ni ignore kwamna lo nje. Kuthiwa kolo hambo lwabo uYesu ungene edolophaneni ithile waza wamkelwa endlwini ngumfazi othile ogama linguMartha. Niyambona uMartha umamkele kuqala. Uyazi ba lento ekuthiwa ndingumuntu weRevelation benzoyikhila lento. Ndithi lo omamkele kuqala umamkele wajike wamignore. Andingeni Paul banasecaweni abantu abagezanga abakudala bakholwa. uPaul ba aba basanda ukukholwa banomdla. Kwamna bandibiza dedi ezizindala zilamfana. Sisinyamezele nje basingazi basingabasaya kuyiphi icawa. Yimani ke ni Paul babantu abagezanga lekudala ukholwa. Bekholwa. Abantu abatsha nje bahlele abatsha enkolweni kuthiwa ke ngubani omamkele kuqala? Hayi nginaligezile kalo. Kubani ovulele uYesu emnyango? Kubani uphambi kwakho ongana isikiphe esimhlophe athule ahambe? Funa uvi Afrikaans? Ndingabuza kanjani ngesiAfrikaans?
The opened door. Karo ndibangasosho ngesizulu akefa. Ndibangasosho the opened door. Tu. Fandinad. So, masiqale ku-38 ke mntanami again. Ungabovela uthuleka ngayicaweni noba ukholwa. Hey. Uyachinga. Kuthiwani ke kolo hamba kaloku sisixhosa siyathetha ngwasikholwa ngosiyathetha. Hey. Kuthiwani kolo hambo uYesu ungene phi dolophaneni ithile waza wamkelwa ngubani endlwini. Avoidile. Umbalekele. Cha, umamkele. Waza wamkelwa endlwini ngumfazi othile ogama linguMartha. Yes. uMartha wayenodade wabo ogama linguMaria. Owathi yena wahlala ezinyaweni zenkosi. Kutsho ukuthi uMartha paid attention to Jesus. uMaria, thank you. Kangaba besincokola nohlehle ngosizayo sithi zininzi izinto ezithatha iattention yethu away from God. Zininzi sizozibala ke kodwa ndizikhona apha kwinotes zami. Izinto ezithatha iattention yintoni? Izinto ezenza singamnaki uYesu. Kuthiwa ke wathi yena wahlala ezinyaweni zenkosi ephulaphula amazwi ayo. So you may come to church and not hear even one word from Jesus. Ungaya enkonfeni eRijinini, nikanibona eRijinini ufika phaya abantu behleli phandle ba. Bayile eRijinini kodwa they are ignoring him. Into abayenza bancokola. And xa uYesu ungamnakanga suba ikhona lento uyinakileyo. And lento uyinakileyo suba ingazukunceda engangakunika ipeace. So a Christian family ke ndisikelelekile shame. Andikababona abazalwane beme phandle kodwa mhlana ndibona nambona nindithumelele. Nibhala Martha dash nibhala igama lakhe. Uba kule nkofa sihambe noMartha othile. Kumartha Hlabe, Martha Xolo, Martha Ncizwa, Martha Potolwana. Ndifuna ifane yakhe lo Martha. Ezolesendi ke nihlala kakuhle nihlala phakathi mos. Nina banqabile abahlala pha ngasemva. Kodwa isimo sika Martha ukusive ngamanye amaxesha. Kuba siyakubiza ibe ngathi ibreak iphele kwangoko. Yini sancokolanga uvela phakathi kwincoko eqala emnandi. So zili ke uMartha wayenodade wabo ngubani nguMaria owathi yena wahlala ngasezinyaweni waphulaphula amazwi enkosi. So xa ungumzalwane xa sithi musuku mziba uYesu sizama ukuthi phulaphula amazwi akhe. Uba umuntu ophulaphula amazwi kaYesu soze uwe. Soze udle sono because usolo usiva amazwi akhe. Kwenzeke na kule feni yona ke? I can't each on. There's fans singaphambili ungena into. Then verse elandelayo ke mntanami. Kwenzeka ntoni pha phezulu? Ke yena uMartha wayexakeke kakhulu ngamalungiselelo. Waya kuYesu wathi Nkosi akukhathalina kukuba umsakwethu endiyekele ndilungiselela ndedwa. Yitsho kuye andincedise. Kusho ngumama osuka pha ekitchen uzolanda umzalwana. Uthi akakhathalini usino ufuna kuyonqwenywa. Intoni into yakho inqwenywa kuthiwa inceda amehlo. Kuyonqwenywa icarrot sibhiza abasino. Ufuna ukuyonqwemisa abantu icarrot. eCFA abantu abathi noba sendifile kungaboze kuphekwe ngexesha lenkomfa. Kungaboze kuphekwe ngexesha lezwi.
ngexesha lezwi asenzi kwanto ndade ndingabanqanda abanye bathuma umome kakhulu xa qala nje ushunyayela mome silibele into ethile otha aba xa kuthiwa uyathumeka bade basho uyathuma ndeka sanothi umome uyathumeka lapha because niyamnyanzela uba makathini makazibe uYesu ukuziba uYesu kungamameli amazwi akhe because ifellowship is about amazwi. Waphendula ke uYesu wathi kuye wena Martha uzikhathaza ngezinto ezininzi. Kusho ukuthi wasekusheka uba athi uYesu uzikhathaza ngezinto ezininzi ezingenanto yakwenza nami. NgesiNgesi isiXhosa sisho kakubi, isiNgesi sisho kakuhle sona sithi Martha. Martha. Umuntu kwesho kanjalo subonwabile. Nimfuna udiye Martha lapha. Khawuphume lo diye Mrs. Uthini uYesu? Martha. Martha. The Lord answered. Umuntu xesho kanjalo uzama ukuqononondisa uba yeke lento yenzayo. You are worried and upset about many things. Kaba into endiyiphawuleyo ezicaweni uyazi abantu abaninzi uThixo bam-ignora xa sebefumene ii-positions. Once umuntu wangu-secretary ebandleni, wangu-treasurer, wangu-vice, kulula wangumfundisi uba avela focus apha kwi-ministry angabiseva kwamazwi kaYesu. Upapa neentshumayelo zakhe ngohlala emdileni mna ndingumdile wenyaniso yonke imihla siyile mithi akeva kwanto etshiwo nguThixo. So ma-Christian family amahle kuzo zonke izinto ungathi sowuye kuye, ungathi sowuye apho akhoyo ufike umzibe. Uthi ngokuze enkomfeni awunakwanto kangaba abantu abaninzi ubungamquka ukuthi mazofakaza angathetha ngespeaker, athethe ngecamera, athethe ngelights because akaweva amazwi ukuthi uYesu wahlala ezinyaweni. uMaria wahlala ezinyaweni zikaYesu waphulaphula amazwi akhe intentionally. Umzekelo ngo xa wehlelwe yinto bambalwa abantu abafuna amazwi kaYesu uba Yesu, what do you say about this? Banqabile. Abantu abaninzi they respond based on what people say. Ngalonto kodwa ke nanguya usisi wethu. Masiye next. But few things are needed utsho Yesu, or indeed only one. Uthi uYesu uzixakise ngento ezininzi kodwa izinto ezimbalwa into ezidingekayo usuzixakisa ngento ezininzi kangaka. Waphinde wajekisa what azinintsanga inye. Uthi Mary has chosen what is better. Uthi uMaria ukhethe lento ebaluleke kakhulu kunento zonke. Yintoni yakhethwa nguMary? Is to pay attention to Jesus. Intoni yenziwa nguMary? Intoni yenziwa nguMary? Kwenzekani napha? Intoni yenziwa nguMary? Wahoya into etshiwo nguYesu. She paid attention to Jesus. Kuthiwa ke futhi lento efunwe nguMary, it will not be taken away from her. Kutsho ukuthi le ekhethwe nguMartha ingathathwa because ngenye imini uyoziyeka uphathe ikhichi. Uyazi umuntu mhla wayeka uphathe ikhichi sini uthi asadle kamnandi ngosekwayeka mna. Ndiyibonile ibeetroot anti nobu secretary ungenzeka uyeka uba nguye. Kungenzeka noba nobunongxowa ungenyulwa kodwa ikhona into engeke ithathwe kuwe le yokunaka uYesu. Kangangoba yona nto indinikeza comfort leyo. Uyabona uYesu uba uthi mandithetha amazwi ndiyawathetha. Noba zondiyekisa uba ngumongameli uba bekuthiwa ndinguye, noba zondiyekisa uba ngumfundisi uba bekuthiwa ndinguye, noba ngandiphelisela isikhundla phi. Amazwi atshiwo nguYesu kum namazwi uYesu athi mandiwathethe they matter more than
anyone's words. And when you ignore Jesus, it means you are paying attention to someone or something. It's either you are paying attention to yourself. Ngamanye amaxesha ungangamhoyi uYesu kuba uzihoye gqithi wena. Ungangamhoyi uYesu kuba uhoye ifamily yakho kakhulu. Ungangamhoyi uYesu kuba uhoye umsebenzi wakho kakhulu. Ungangamhoyi uYesu kuba uhoye izifundo zakho kakhulu. Ungangamhoyi uYesu for one or the other reason. uMartha, she had a reason. She was busy elungiselela. Inoba uMartha weyicingelwa mhlawumbe yofika nconywe kuthiwe yo yazi yamnandi ipapa yakho. Yima xa unokufika emntwini mamods uthi kuye ndinemizuzu emihlanu andinaxesha avele ahamba ukubrayela inyama. Ungeva kanjani? Manje ngabuza umamods mambuze nakwabantu bathanda ibrayi. Sithi ugqitha emntwini ufuna nje ukuncokola naye. Endana uba nincokole avela aphume phandle angatsho kuwe. Usolo ucinga uyangena makasithi mhlawumbe uleqa iflight ubufuna nje i5 minutes. Xa uphuma phandle hey amalahle sebomvu sele zoyibeka inyama. Ungaphuma onwabile noma ungaphuma ungonwabanga. Ndithi inyama lesida ngayo apha. Ungaphuma onwabile noma ungonwabanga. Sithi xa uphuma amalahle abomvu inyama ikabekwa kaloku i5 minutes. Kanti njani? Sithe kaloku lo muntu leqa iflight une 5 minutes just to have a conversation and leave. Yena ukwamkele wabe sephuma phandle eyokulungiselela inyama engatshongo. Ngoku wena kuphele i5 minutes uyamjonga uphi Khalipha. Ye Khalipha xa ethi gqi uKhalipha uza ne-surprise tara. Ungaphuma ungonwabanga because awuncokolanga. Nathi singabazalwane and abazalwane abakhonza uThixo abenzela uThixo izinto bengena fellowship naye bayakhalaza. Abantu be-service without fellowship they always complain because i-service engasuki kwi-fellowship ine-expectations as outside law obeseva. So uMary ke nangu yawenze into kuthiwa le ayenzileyo ngeke ithathwe kuye. Uthi umbuzo wami ke ngoku xa uze ecaweni uyawahoya amazwi kaThixo. Kaba ndike ndiye kule mizi ukungcwatywa kuyo. Ndiphawule into yoba abantu abathuthuzela kule mizi kungcwatywa kuyo abawatshintsha amavesi. Umuntu ithi ivesi aseyazi. Sozuva ivesi inqabile into yoba uve ivesi entsha. Kaba mna badla ukuxakeka abantu xa ndiyovelela shame because mna ndiza nevesi lefa nditsho. Not uba uxabele uyawuphinda sibophe. Andivesi yakhona le. uYehova uxabele. Esixabele nje uyophinda sibophe. Siphinde siyahamba siya komnye umzi uYehova usixabele. Esixabele nje aniyazi lo verse bengixela uhlehle ecaba kayazi. Usixabele uyazi babi? Oyikho ijonge lo verse. Uthiwa esixabele nje uyophinda sibophe. And into abayenza abantu kukhona abaspecializeayo nje. Banama verse asemingcwabeni. Xa ezoya kulo mngcwabo umzalwane akasabuzi nokuba Thixo leliphi ilizwi elizobanyanga. Umzekelo andizincomi ke ndenza umzekelo kuba ngumzekelo khona ndike ndawushumayela kulo Nzamezi kubhubhe unina. Xa kubhubhe unina kaNzamezi khange ndibe ndicinga uba kanina amavesi athini uxabele. Esixabele nje uyawuphinda sibophe. Aniyazi le verse bomama? Nihamba phi kanti? Yendo yazi awuyazi le verse? Phawe cawa khona into ezaziyashiwe ezi verse. Ngeke angaxabeli. Qha ndikho sure ngeSingesi because akufundwa siNgesi phaya.
Uyayifumana? Uthi nguHosea 6 azange ndiyivule kwayo la verse because andikayinikwa tu ngumoya banditsho. Hosea 6 verse from verse 7 1 from verse 1 uHosea. Ndiya kweyiphi into ke kule nto ignore uThixo. Come, let us turn to the Lord. He has torn us to pieces. Now he will heal us. He has injured us. Now he will bandage us, our wounds. Ivesi ke leyo. Andiyifundi ke la verse ndingayinikwa ngumoya. Because xa uyonyanga abantu ngolizwi fanele pay attention. Don't ignore Jesus. Konfesa eXhoseni. Ndifuna leyo uxabela, bathanda uxabela uku. Isixhosa esidala mntanam. Sithetha ngantoni ngosithetha ngokungamhoyi. Yizani sibuyele kuYehova. Kuba uqwengile. Wosiphilisa. Uxabele. Wasibopha. Next. Ikhona enye indawo. Ntombazane freeze micro inantsika apha. Yizani kaloku sibuyele kundikho. Hayi man. Ivesi enye ivesi. Kanti ufuna sifunde ivesi enye namhlanje? Hayi ke emva kwensuku ezimbini wosidlisa ubomi. Kwelesithathu asevuse. Sitsho siphile phambi kwakhe. Abantu abakwethu kubi. Siyambona ukuthi uYehova uxabele. And uPaul ba akho kwaYehova exabeleyo apha yimikhuba libulele umuntu. Umzekelo bazalwane, umuntu ebeyokweba okanye eyokwenza iheist. Eyothatha imoto imali yemoto. Yintoni? Eyothatha imali yemoto. Hayi akayithathi imoto yemali abayithathi. Bafike bathatha imali yemoto. Okay ke umisi wakwathu kuthiwa uthatha ntoni imali kwimoto yemali adutyulwe ke ngoku kubizwe uba uqhamza andithi uba uqhamza njengoba lo mfana engutsotsi umama wakhe okanye utata wakhe sicawa naye xa ifika uba uqhamza. Hosea 6 verse 1 uhlala ntoni lo mntwana yizani kaloku utsho kule family kanti kwenzekani lo mntwana inoba khona into afuna uyishumayela usiphi uyafika ke ngoku udutyule phi lo mfana kwi-heist uthi yizani sibuyele kuYehova kuba uqwengile uYehova pha yema ngubani obedubula laa mntu nguYehova kuthiwa uqwengile wosiphilisa uxabele batsho baphume bonke abantu kulo mzi beshoba nguYehova oxabeleyo apha. Amen. Sithi xa uyoduduza do not ignore God. Masingabikho isimo and ndike ndiphalwe ngamanye amaxesha mamugaqi nina nibadala isikakhulu. Uba kukho iphupha you don't care ngokuya kuThixo. Nivele imignore nilitolike qha. Uba ukwaphupha eBhema hayi ke siyalazi icuba zindaba. Uba uphuphe icuba kusho into leyo zindaba. Zikhona nezinye amanzi andazi ba intoni. Utheni? Amanzi ngumtshato. Then so into eyenzekayo bonke abantu lwazi masinganzi into ezininzi exesha elinye. So ithi into yam ke ngamaxesha amaninzi i-tradition nayo iyasenza sim-ignore uThixo because sesisazi uba ubuphuphe uphuza. Futhi xa uphuphe uphuza abatsho uba uzophuza. Kukho into abayitsho nje namsebenzi enganayo uphuza. So ndithi ke siya kuloo nzamezi ke ngale mini ndiyacinga uba ye ndizawushumayela ivesi ethina. Ndazotyhilelela yilaa vesi Hebrews 11 phaa kuthethwa ngamaqhawe okholo ngokuba uThixo is proud to be called their God
and then kuthiwa aba bantu ba enjoya lento baba kwelalizwe kuthiwa abasayi kuthiwa uba ngaba babenga enjoy kwelalizwe ngababuyayo. So datyhile into ethi umuntu ofileyo sometimes xa efe ekholwa ke mostly akarhalele ukubuya, and nento ozibona ongekamenzeli yona akudingeki uba ibuye icinga because akasayifuni, incinci kunento anayo apho akhoyo. Niyamkhumbula uLazarus ekuthiwa wayegula apha emhlabeni enezilonda, xa umthengela imoto ezulwini wesayifuna imoto, it mattered not. So ndatyhila lo vesi, so wabe sefakaza kunzamezi, nam ndavuya uba hayibo le vesi engeyiyo ivesi yomngcwabo kanti iyakwazi uba uThixo ayenze ingqale enhliziyweni. So that sometimes we ignore God because sicingela uba ezinye into zifuna thina, hayi ngeke ndifake Thixo kule into idinga mna. So sithi ke khona umahluko between avoiding and ignoring. Kodwa kufuneka siyazi uba to ignore God, masiphinde kwi-definitions bandawam, xa uThixo ungamhoyi uyayenza, you are active. Kuthiwa avoiding means actively staying away from a person or a situation. Then while ignoring is about deliberately not paying attention. And yona ndibabetha kakhulu abazalwane. Abazalwane i-attention span yabo ecaweni incinci kunabantu abaseChurch. Umzalwane umgqibela ehleka kabini kathathu uyambona sesozela. Kanti bezokwenzana ecaweni, uze ecaweni just to ignore God. Hayi ke ukumana usozela ucimela uvuka kungcono. But ukuvela ulale kwezinye icawe uyakwazi uba umfundisi amnyamezela umzalwane elele egxalabeni komnye. Ndithi angaqandi bulawe shem noba ndimenywe iphi soziyenze lo. Nobuza isikhulu phela uyathakatha. Asinangxaki nokozela kodwa kulala kuko na ukum-ignora kakhulu. Umzekelo ngathi uYesu encokola na ulale. Masiyeke kwigama lesithathu i-difference between ignoring and forgetting. The main difference is that ignoring is an active choice to disregard something, while forgetting is a passive failure to remember or recall. Kutsho ukuthi ukulibala uThixo kungcono kunomu-ignora. Ukum-ignora uyazazi uba ngoku ndenza into ethile endaweni yokwenza into ethile. Kangaba ndike ndicinge ezitayela zikhona ngozoba xa uthandaza uzule. Niyazibona izitayela zikhona? Esitayela sokuzula xa uthandaza asinayo i-potential yokwenza um-ignore uthetha naye. Thuleleni. Ungaphenduli to the affirmative xa usazi uba ayina potential. Ndithi xa uthandaza uzula, hallelujah hallelujah Jesus siyabonga bawo siyabonga Nkosi, uzula. Andithi xa uzula ufuna umane ubheka phansi uba awuzuwana. Andithi xa and kwezinye indawo kude kube worse, uphalwa bazula abaninzi abanye bavela ngapha abanye bavela ngapha ukuze ningangqubani. Ufuna umane ucimela umane ujama, umane ucimela umane ujama. Noba mhlawumbe kusententeni kubekwe phansi ezamethi izigreen, ufuna umane ubheka phansi kuba uzawuwa. Abantu bakudala that's why xa bezothandaza babeguqa phansi kuvalwe emnyango. Kaba nandla uxa kuba kuvalelwana emnyango. Xa nicinga ngokuvalelwana kungabikho umuntu ongenayo nibe nibuzana uba kazi uba ngubani. Kwakusaziwa nje ezicaweni uba kuyathandaza sizoguqa sithandaze, and xa uguqile musawuboni umuntu. So ngokuleyo ukuzula hallelujah hallelujah hallelujah, it's like sometimes unga-end up uthetha nawe ngaphandle bake kuyenzeka wozele.
but ukuma ngenyawo nokuguqa kuyanceda, but ke kuthiwa phaya it's a failure to remember or recall. To ignore is a deliberate act of paying no attention. Njengokudlala uWhatsApp ngosishumayelayo. Thumelela abantu uWhatsApp siyashumayela ucingana nawo yonke udoti lo ngokushunyayelwayo. So it's very easy bazalwane ukuba sim-ignore uthi xa ndicela inyani nondicela inyani mani ndisho ningamangqina am nike nibone eRegina into yenzekayo pha kwa-national anikayiboni anikaboni abantu bephuma kushunyayelwa beyimiqodi anikaboni naseReginini niye nithini xa nibona loo nto nibona uThixo kupheywe i-attention kuye noba e-ignoriwe okanye ngenza uba niyaphuma mpofu nani ndingabuzini nangathi nixakiwe kukuzigweba abanye abantu bake umshumayelo ke wathi ngicela siphakameni sizothandaza kuyefana uphakamani sithandaze nophakamani siphumeni bahle beleqe imoto andazi yinto le bahle beyileqile ndoncane ukuthi le nihleni ileqile boss nizenza ngcono ingathi niyalanto yabona umzekelo nowezi ngo is ignoring ignore bazalwane means you stop paying attention and you can do something very serious, something very good. That's why you'll find ukuthi abantu kuthiwa zi-ushers abafane baguquke abafane baye kwi-altar call because into ababhiziyo zinto ezininzi i-ushers. So ifuna xa uyi-usher ke ngowazi uba yeyi my service can be a distraction. Ingase isiphazamiso. Nokupheka. UPaul ba hey akuncomeka ukudla kwakho kanti sekupheka noSathane. Umane efaka ispice sesikhohlela. Ngeze bisikhohlela sikaSathane simnandi, that's why uPaul umuntu okwadla sona ucinga ukudla okoko xa kuye ecaweni. Nithi bakenze konke uba xa upheka pha kucawiwe noSathane ukhona. Nipheke nobabini uxa hey le mbiza yakhalazanga ukuvutwa kanti noSathane uzeni yakhe igesi pha uthi uza noMartha umuntu ke mhlawumbe ifike ezulwini uyozuyibona. So ndithi ke bazalwane bam ndibonile uba mandithethe into ezi-practical ukozele ecaweni kushunyayelo is ignoring God. Ukuba busy yi-ushering kunganaka uThixo nasecaweni nasekhaya. Ngamanye amaxesha kukhona abantu ababhizi emakhaya abanalo ixesha likaThixo. And the fact yokuba usondele kuThixo weza kuye ngoYesu is not enough. uThixo akafuni mzimba wakho, akafuni isiqu sakho uThixo. He wants your attention. Ndike ndive nakwezinye indawo naseziReginini everywhere kuthiwa abantwana be-Sunday school hayi i-attention span yabo funeka ushumayele 30 minutes emva koko sebesozela. Dayibo abantwana bahlala esikolweni 6 hours yonke kuthe nxa kufika ecaweni, which means icawe inayo into yokuba ukungahoywa kwaThixo kude kuthethelelwe. Ngiyabona usipha mdala wenza grade baspa grade 6 kodwa xa kusecaweni ungathiwa usiphamka kanani mncinci vela nimcule sisindisiwe ngekasi amen kodwa kani bantwana. So a Christian family ke sizakwenza sure ukuba everyone pays attention to God. Everyone pays attention to God. Ubuzile apha eklasini ubuzile kule class yam noba awuzukholwa kodwa uzomamela uba ndithini. Then make siyeke masigqibezele iphelele i-definition lapha. Okay babi ngathi umuntu othethayo Khona ima to forget can vele phela can kuthiwa to forget can happen unintentionally. To forget can happen unintentionally. Andithi xa ulibele mos kuyenzeka into uyilibala
kuthiwa ke i-action is a conscious active decision to pay no attention to someone or something. So when you ignore, uya decide andizuyimamela ke le nto. Uzoziculela nje. Kangaba imajority yabantu xa beyecaweni bagide xa sekushunyayelwa abavani nenkonzo yokuhlala ezinyaweni zika Yesu. So, Yes. Utike, I shared that verse, Hebrews 11, amaqhawe okholo with my siblings, when my mom or nephew, I can't remember, kwakungomphi who died. And their reaction, some of them, but hayi, thina sizifuna sifezekise ngoku sisaphilayo ezi promises. Banja abantu bayakhala. Then masiye ke ngokwivesi elandelayo uba xa uThixo ungamnakanga sukube kusenzekani pha kuye. Proverbs 15 verse 3. I hope isiXhosa nesizulu azusiphoxa. Kwexesha uThixo ungamnakanga kwenzekani kuye. Proverbs 5 verse 21. Undikhoyo uyazibona zonke izinto ezenzekayo. Ubakhangele abenza okubi nokulungileyo. Kusho uThixo udecide ukuba mawungamoyi. Yena uyayibona yonke lento uyenzayo. Kuthiwa amehlo kaYehova asezindaweni zonke uqaphela ababi nabahle. When you ignore God, wenza izinto ezimbi kuba ungabonwa abantu, uThixo yena ufuna wazi uba uyakubona. Masiye ku-English. For the Lord sees clearly what a man does, examining every path he takes. Ndithe NLT ntombazana. Then masiye ku TPT, the same verse. Uthi, for God sees everything you do, and his eyes are wide open as he observes every single habit you have. Ngombe lo TPT wakho. Okay, ndifunde ivesi ezimbili. Masiye ku 21 ngomntanami. 5:21. The eyes of the Lord are everywhere and he takes notes of everything that happens. And God sees everything you do and his eyes are wide open and he observes every single habit you do. Abantu abaninzi, they decide to do wrong things as if God doesn't see. Abantu abaninzi bavele bagqibe nje uba man vendenza ingathi uThixo akandiboni. Nike nibone abantu basemakhaya xa befuna ukuya toilet qha ingekho. Ithuleleni. Uba akababoni ithi andazi iza nazo. Ndizaza nazo ziphelele. Abantu basemakhaya uba bayabona bana basajonga itoilets azikho nehlathi likufutshane nomgwaqo. Ndiyonqena ukungena phakathi ehlathini. Uvela thina umuntu wakuthi uvela chopha apha ecakwendlela abheke phansi. Ani ignore nonke. But ke umbuzo njengoba ignora nina kwenzekani kuni? Nimbhekile. Idayibo siyaje lento ayenzayo ba intoni. So noThixo kwenzeka kanjalo. Abantu abaninzi they decide to ignore God. Benze zonke into abafuna ukuzenza. Besho ukuba asibonwa umuntu kuba bona bese babheka phansi bacinga noThixo ababoni. So when you ignore God, he sees you. Ndifuna ke ngoku sijonge fast izinto ezingakwenza umlibale uThixo. Izinto ezingakwenza
umlibale uThixo. Okay, before siye kuzo, no. Before siye kuzo, kukhona ivesi ethi, these people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Kodwa masijonge first. Number 1, into engakwenza uThixo ungamnaki kukumqhela. Yazi uba ukhe waqhela ukucawa, kulula biphele lanto enomdla wokuba intoni enye uThixo angayithetha. Getting used to God can really make you ignore him. Usolo uyazi into azoyithetha. So you don't have a sense of interest. Kaba wake washo utata Paul washa wathi akho nto eyingozi hlehle njengokukhulela ecaweni. Ukukhulela ecaweni iyona ngozi yake yankulu, because umuntu okhulela ecaweni uyiqhelile icawe, umqhelile uThixo, umqhelile umfundisi, ubaqhelile abazalwane. You know, there's no sense of awe. Akho kwanto engathi yamethusa ngoThixo. That's why ubuya Paula onyana bakaEli bakhulela ecaweni bade bangaba priesti kodwa bafa kakubi. uThixo wade wafunga wathi abazukhula onyana bakaEli. That's why you'll find ukuthi nalapha ecaweni singanabo abantwana abakhulele apha ecaweni. Kodwa ibe ngabona bafa ukufa okumasikizi, because ukhulela ecaweni ku dangerous. Akho verse kwethusayo. Uba twasofunda uMateyu chapter 5 verse 13. So sazi ba kuthiwani ityiwa ehlabathi. So uyamgqibezelela umfundisi. So fanele wazi ba akho nto imbi njengokuqhela. Uphala ba uyela nje uba uyazi ba umfundisi umjungulu uzokubuza. Ureporta kusisindweza not kuba ubufuna ukuze ecaweni wabanjwa into, awufuni qha uyonqena ku-account. That's why ureporta. Umbuzo wami uthi isekhona i-longing in your heart, khona ingome, khona ivesi ubaba uzoyijonga ethi as the deer panted for the, as the deer pants for the water, so my soul longs after thee. You alone at my heart's desire, and I long to worship you. As the deer, i-lyrics ngazazi ncam kodwa siyaqhuba. As the deer panted. Kanti uthile nto? Nesayijonga? Yes. Sizoyicula nje le ngoma. Psalms 42:1 lo. Psalms 42:1. No, kushiyana iversion, ithi iversion ke la. As the deer panted for the water, so my soul after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship. Ayi busasinayo nje le ngoma mzongana. Yes, ikhona. Yes. Are my strength. Sesinayo. You my king, even you are my friend. You are my brother. Yabona umzekelo mna. You are my friend. You are my brother, even though you are my king. Or you are my friend, even though you are my king. You are my friend, you are my You brother. are my friend, even. And you are my brother. And you are my brother, even though you You are are a my king. I love you more than. Ima ikhona le ngoma ndafika iculwa xa sasinemvuselelo le ngasengele. Siculela aba bangasazi isingisi. Njengensuzela. Ithini? La. Yomela manzi kanjalo moya wami. Umele wena nkulunkulu njengedlusela ke nje. Cela ungayilosi.
njengendluzela ke yomela amanzi kanjalo umoya wamemele omzongana silinde yena ngoku njengendluzela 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 yomela amanzi so sithi ke xa ungumzalwane ongena esisimo sokungamhoyi uThixo awuna umdla wokuya ebukhoneni bukaThixo awuna umdla wokuya ecaweni awunamdla wokufunda iBhayibhile awunamdla wanto sithi ke the first thing kukujwayela qhela nengoma uyazazi isitulo uyasazi yonke into kaba most year ndiyayibona isabhala nenotes nakhula qithi xa ndiyazulisa abanye benu sendiniyeka olahlobo lukaYesu eyeka uJudas sendifuna unibula niyofa ngo beniyazi onto kuba abanye benu ngaphandle kogogo abangakwazi ukubhala unintsi lwenu ndiliyeka ngabom ndiyalazi uba nisile qha niyo le nto bokunqandwa ngo sendifuna nje niyofa ndibona uba nifa kanjani spiritually because kaloku uyakwazi ukumbona umuntu ozisenje umzimba nozobhalisa uzomakisha iregister as that uphuma lo uyephi oh njengendluzela ke nje ngobani ababhalayo njengendluzela njengendluzela yomela uweziwe awucula unikezele ngemicrophone kwenza ntoni njalo umoya wami umoya wami umele wena nkulunkulu njengendluzela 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 ke Yomela amanzi. so cula isingesi ke nje umathanda Umoya wami umele wena ndikandibuza apha kwe kumnandi ukuzapha ecaweni ngolwesithathu okanye unyamezela usenayo into ethi ndifuna uThixo Thixo ndifuna ukuva and abantu abaninzi bacingela uba ukufuna uThixo ukufuna isiqu ngeke usibone isiqu sikaThixo uMary kuthiwa wehleli noYesu etheni ephulaphule into okuthetha kwakhe as the deer pants for the waters so longs after you alone are my heart's desire and Lord to worship you. uzibona xa uzosila awubi nomdla wokwazi cawu ingoma le awunawo nomdla wokwazi ingoma ayibuyinto yantona niyazi mna bazalwane uba ndive ingoma ndiye ndizama ukuyoyazi qha ingqondo ayisathathi kahle shem yalibala ndandizazi ingoma as the deer pants for the water so my soul longs after you alone Thando ulumko nivezela abantu ingoma ndingaveli mna worship you siyegqitha you alone are my strength my shield to you alone may my spirit yield you alone are my heart's desire and my Lord to
lapha phezulu noma lapha ezantsi yena xa ango ane okay ke ane nguwe I want you more than gold or silver, only you can satisfy. You are the real joy giver and the Sanive le ndawo. of my heart. You alone are my strength, my shield. To you alone may my Okay, bakhambe ke lo sisi. Kawehle twice. You alone. Come back, still. She said a foot once. I didn't know me. Is that here? I guess so. This is best. What am I saying? You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit be. Manje bazakula nge first. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. Siyaqhubeka. You're my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. Iphelile? Now, kusho ukuthi usukela namhlanje babi Sino and others. Ndifuna ingoma siculeni ingoma ingasibenye ecula generally. Ndifuna ingoma ingoma ezitsho kuye zodwa. Sive? Ingoma enjani? First person songs only. Hayi ndifuna nezithi kuyoba mnandi akho zoba mnandi yona la. Sifuna ingoma ezoshintsha ifocus okanye nawe Nkosi yami ingoma ezitsho kuye ngqo. Direct speech ne. So sithi ke into yokuqala kuqhela. That's why imajority yabantwana abakhulile ezicaweni bawofela kuSathane. Because bacingela uba bubuclever ukuphuma kule ndawo eright bayiqhelileyo. They want to explore. The second one, busy life. Busy life, and xa nge busy life, you are busy with good things. It's either you are busy with your studies, you are busy with your work, you are busy. Sithi izinto ezingenza uThixo ungamhoyi. Ubomi obuxakekileyo, ubomi obubusy. Too much. Kangaba kwi-most yecawe abantu bakubheka kakubi bokwagqiba i-hour ushumayela. Kuthiwa mfundisi khawulezisa. Abantu baningi baxakekile abantu. Abantu babhizi mfundisi. Kangaba wade watsho omnye wathi ubomi babantu funeka wazi uba buphelelanga ecaweni. Abantu banobomi babo somewhere else.
So fanele wazi ba i-busy life. Number 3, love of pleasure. Love of pleasure, is it 2 Timothy chapter 3:4 ne? Kuthiwa abantu bawubanga, just confirm babi, kuthiwa bawubanga abathandi beziyolo kunokuthanda uThixo. Kutsho njengoba uThixo umignora, uthanda ukonwaba. Kuthiwa they will love pleasure rather than God. Bawuthanda iziyolo. Bazothanda iziyolo, ukugroova, metric dance. Kaba ne concert ezikhona kwezibizwa ngoba zi-worship nights. Bawuthanda ezo zinto. Nxitywa impahla ezimhlophe, all white. Ewe, andikeni izibone ezo nxitywa white okanye. Abantu bawuthanda apho kuzoba mnandi. I-presence kaThixo mayibe nesishebo esiyifana. Makubekho into esonwabisayo. You know? So abantu abamnakanga uThixo kuba banake ulonwabo. Number 5, love of money. Love of money. Abantu abaninzi abamnaki uThixo because bafuna imali emisebenzini. Abantu bafuna overtimes ngecawa bade bazicengele. Ngoku Sunday ngicela overtime please. Because ufuna imali. uThixo ubekwe ecaleni into esiyisho sithi Thixo sizile kuwe njeba sizile kuwe sifuna imali. Enye into love of self, ukuzithanda. Love of self, ukuzithanda wena. Njengoba bezitsho uPhapha apha umzekelo ngokuba umuntu uxabene nendoda yakhe kucaba unomsindo akabisa funa nokumamela uThixo baThixo ndiphumena kulomtshato. They ignore that God and decide based ekutheni I'm hurt. Kangaba abantu abaninzi bayaphuma nasecaweni because bathi babe hurt. So if ukhulelwe kukuzithanda wena, ngalomzongana sifake ivesi ba wayengabhalwanga le vesi bantwana. I-busy life ubabi uzosijongela yona. Siyayazi i-busy life phaya kuthiwa kuyofana nentsuku zikaLothe apha abantu babetshata besendiselana besidla abantu. Ewe, that's busy life until kwazofika umlilo batsha abantu. Kuthiwe ngexesha likaNoah kuyofana nentsuku zikaNoah apha abantu bebebhizi besendiselana behweba abantu bekwi-businesses until kwazofika unogumbe and swept the people away. People are so busy. That's why ndathi bazalwane andiyinqweneli i-21st birthday yeHeden, graduation ceremony yeHeden. Ndicingela uba mamumchakele ungenze uba ndiyanigweba also. It should be verse 1 verse 2 babi ne number 4 nawe apho phezulu khawuzama ucaba uyacawa mbibi ufakele ezinye izinto. Number 4 no number 5 should be verse 2. Ndithi ke mamgaxi uba ke seva usibizile igraduation yomntana akho ngakholwayo kuyoya nje abantu bahalayo bathanda inyama ngaphandle uba uye wasixelela uba uhlele eplanini. Otherwise ayikho into ongayicelebrate emntwaneni ofayo. Cela ke nindibuze nindiphikise, awukwazi ukucelebrate umntana wakhe ngamoyanga uThixo. Yes phe kusiphela ubhala pha uzoyibhala into esitsho noma cha. So uba ngabe umntana wakho upasile kakuhle napha kwami ubupase kakuhle umntana siyamazi bali iHeden asivuyele graduation. Kangaba ndisacinga kwami uba ndingafotana nomntana wami
ngaphandle kuyandiqhatha ongasindiswanga openly kaba besizothi ndiyafunga soze ndiye kwi-graduation yomntana wami ongasindiswanga ndinxela inyama soze ndiyatshisa ngophe ndiyatshisa soze ndibe nomntwana kaSatana ndikwafana ndiyinyamezele no ndiyondle nje kuba ndayizala de ife funa ndithini sithi mama uGaxi akasindiswanga openly akezi nasecaweni azozulisa ndiqhatheke kodwa nobuyeze ecaweni azozulisa uba ndinento endizaziyo there's nothing to celebrate bazalwane i-eternity is bigger than this earthly life abantwana bethu abazala bethu abantwana bomalume kungcono basibone sibacunukela kunokubashayela izandla behoye elilizwe because nijike nilile kaninzi apha xa sefile lo muntu yini nakwabe besindisiwe umbuzo uthi ngoku bengasindiswanga ubuphi anti ubuwa mshayela izandla kuzo zonke izinto ngonobenani uJJ ndim lo mntana wami okasindiswanga ufana ongekhoyo andina ukuthi xa ufana ofileyo niyakhumbula utata unyana olahleka wathi yini unyana wami belahlekile ngoku ufunyenwe ubefile ngoku uvukile buye waphila something like that busy life baby Luke 17 verse 26 to 30 ndifuna siyivule busy life le mawuhlabe usicishe xa engasindiswanga asiye graduation yakhe asiye kurhalu masiye kurhala into esiyenzayo thina singabazalwane sithi siyeke omembulo kodwa sisawubethela abantu izandla kwinto erongo ufunda isiXhosa mntanami kutsho ukuthi uYesu uzobuya singamnakanga kuthiwa njengoko kunjalo ngemihla kaNoah koba kwanjalo ngemihla yakhe unyana woluntu qhubeka mntanami kuthiwa babesidla besela bezeka besendisa kusho ukuthi ngoku siyajika asina semtshatweni eyedeni ngathi bazonxama ngabazalwane ingale lenyama ndiyivala yonke hayi mina ndisho mna andizuya mna bayi mtshatweni eyedeni undikhumbuze andizuya emtshatweni eyedeni because if ihedeni ulibonakalisela uba ikhona into enhle eliyenzileyo antimos xa usiyapha uyocelebrate nalo andithi uyothi well done ezi zinto zisitha eyona nto ebalulekileyo abantu abaninzi kanti ijonge le verse babesidla besela bezeka besendisa kwadla kwangumhla wokungena kukaNoah enqanaweni wafika unogumbe wabatshabalalisa abantu bebhizi bonwabile kwabanjalo nangemihla kaLothe babesidla besela abake bayathenga bayathengisa betyala besakha wonke umuntu busy. No one is paying attention to God. Akekho umuntu ocingayo uba kunoThixo. Abanye babhizi beza ne-good grades. Ngenibona abazali encoma umntana wakhe kuba esewayi top achiever. Elihedeni. And lo mntana wakho mhla wafa uzobulila into ofuna silile nawe lapho. Oh yini umntana amasoza ayisihogweni. Ubumazi buzoyisihogweni. Beke wakhona izulu uqala. Isoko sivelale mina ukufala umntana wakho. Because isihogogo zikhamisile sithe. Babi. Kuthiwa ke babethengisa betyala besakha. Yes. Kuthiwa kodwa ngemini awaphuma ngayo uLothe. Kodwa ngemini awaphuma ngayo uLothe kwawa umlilo nesulfuri. Uyazi ba lo mntana ulibele kumshayela izandla. Lo dada ulibele kumshayela izandla. Kuzowa umlilo wesulfuri. Kuthiwa ke batshatyalaliswa bonke. Yazi ba kukho
into abakwazi ngayo efamilini bakwazi uba ungumuntu onothando oya kuyo yonke imizi neyamahlwempu kude kutsho xa kunconywa kuthe uthanda amahlwempu uthanda izityebi uthanda nabafundi uza nalapha kuthi lo mntwana utsho kogogo ababhema inqawa pha nabagwadayo bade bagwada ude bathengele nelicuba lokugwada. Yes ba So bayi tata bengizobuza uba kuwe ke ngoku ikhona i-exception ba if bayatshata bingamahedeni mna ndingunina ndikubize for ukushumayela. ndiyawunqena loo nto leyo kodwa ndingandibize hayi ndiyayinyamezela xa kutshata amahedeni odwa bafundi washumayeza aqhubeke akubuze ubundibizelana because amahedeni aqhubeka noba wakhubi uThixo kubo sisikhubekiso intando kaThixo emahedenini sisikhubekiso. Ndethukile nangapha kumamomothi xa kukho abantu abambalwa abake bathetha positive lapha benilindele bakuzothiwa yo wazi wasimosha. Nivile umamode watsho uba umntana wakhe ecawa bengazange amithe kuba sasenyelisa isono noba uzosenza umuntu masenze singcolile isono. Ndiyanicela bazali ndiyanicela bazalwane ake nijonge izinto ngamehlo kaThixo mayingabikho into enhle emehlweni akho uThixo engonwabanga. And ke nina into endiye ndiphala uba niyayenza uba umuntu ukhe wakuthanda nina niveni libale ngokuba uyashota. Uba nje ukwakuthanda uphala uba kule mali yakhe ayisebenzayo umane kupha u-end up u-enjoy imali ude ulibale le ndawo asilela kuyo. Kodwa ndithi mna ndingu-JJ if God is ignored I should be concerned. If ukhona into nje ezinyusayo kunokuzothi niyakhumbula ivesi babi ethi our weapons are not kuthiwa izikweqeselwa ngazo akuzizwe zenyama kuthiwa we are pulling down strongholds kuthiwa we are laying captive any thought kuthiwa yonke into ezicinga eziphakamisayo. Should be 2 Corinthians chapter 4 verse 10 okanye 10:4. 2 Corinthians 10:4 ntombazana ufake ezi versions zilula mntanam kuthiwa kuba zona intonga kuthiwa we use God's mighty weapons not worldly weapons to knock down strongholds of human reasoning asina human reasoning and to destroy false arguments. Yes kuthiwa we destroy every proud obstacle that keeps people from knowing God. Yonke into ebavalelayo abantu bangamazi uThixo uthi we capture their rebellious thoughts and teach them to obey Christ. Yes kuthiwa we destroy kuthiwa and after you have become fully obedient then we will punish everyone who remains disobedient. So ndifuna ukuthi kuni bazalwane ake silwe nayo yonke into Covers Xhosa yonke into elwa nokwaziwa kwaThixo. Ake niye uncoma umzala yemzala yanhle impahla yakho yemzala yanhle imoto yakho ubumzala akasindiswanga akho nenye into enhle. Yemani umuntu onezilonda ophuma ubomvu apha emzimbeni ikhona impahla enganhle xa inxibini kusho ukuthi inhle nje ngwagqiba ukuyinxiba kodwa siyazi uba buzophuma ubomvu buyingcolise yonke lento. Ihedeni noba lithenge imoto enhle ihedeni noba linomzo omhle yonke lento it will yield disobedience to God. Maningavumi kubekho izinto ezenza amahedeni engamnaki uThixo nibashayile izandla ngazo kaloku izixhobo esilwa ngazo ayizizwe zehlabathi koko zizikweqe ezomeleleyo zikaThixo. Ngako ke sidiliza inqaba ewe sichitha ingxoxo ezilahlekisayo. Next kuthiwa sidiliza ngazo yonke imiqobo yamabhongo achasa ukuba abantu bamazi uThixo. Should we don't allow anything mamchakela engathi yenyuka izokwenza abantu bamzi sithimba zonke ingcabango sizenze zithobele uThixo. So
indaba yokuba uthi usibize uthi umntana wakho uziphethe kakuhle khangamithe kodwa engamnakanga uThixo. Into kaThixo abantu abakwethu, it's not about morality only, it's about the relationship with God. Abantwana bethu mabamthanda uThixo. Zinto nezingakwenza esizibalile ezinhlanu okwanamhlanje ezingakwenza uThixo ungamnaki. Number 1, ukuqhela. Uqhela amavesi, uqhela ingoma, uqhela icawe. Kabanye bathi bashintshene icawe athi manje ndiyovenya icawe ngo. Eyesibini, busy life. Ubhizi izinto ezimbi? Asikabali isono apha. Sithetha nje uba busy izinto eziright. Ezikwenza uThixo ngowakhona abe ngathi akekho. Elandelayo, love of pleasure. Njengabantu abahleli behleli ezitadium ngecawe. Abanye beyodlala ibhola, abanye bayagembula ngecawe. Elandelayo, love of money. Ubake wabekwa imali ebantwini balibala yonke into enoThixo. Abanye batshintsha icawe ngenxa yemali. Bayamthanda uThixo kodwa bake wathinta imali, finish indaba yabo. Elandelayo, love of self. Le hlobo ihleli ithetha nge-approach. Into ayithethile right kodwa i-approach. So they love themselves. Ubabi umane upapa ebesitsho apha ethi kukho into ethi choose yourself. Choose yourself. Zinto ezikhona ezo. So you don't even listen to what God says. Ndifuna ke namhlanje singama Christian family siqiniseke kuba uThixo sizomhoya. We'll pay attention njengoMartha. We'll pay attention njengoMartha. And ndifuna lo uninde buze nizivile zanto lithi ukuhamba zona kukuba mosha abantu. Ukuya kwibirthday kaBhuti ongasindiswanga. Ukuya emtshatweni kaBhuti ongasindiswanga ngaphandle buyomshumayeza. Because ngokubona kwami mna babi ingathi ukungasindiswa uthi uchate into embi, because ithe abantu basotshatile uSatan will always have some hold over you through this person. Ela ke siphakameni. Lungisanele watch abantu abamiye kumandanyaza lapha. Fakani kakuhle intambo yayo apha ngasemva. Ewe kwakungometsho kanjalo kudala. Ewe Jesu impilo yami yonke ifuna wena wedwa mayibe kuwe. Hallelujah. Ewe Jesu impilo yami yonke ifuna wena wedwa mayibe kuwe. Hallelujah. Ewe Jesu impilo yami yonke ifuna wena wedwa mayibe kuwe. Hallelujah. Sizothandaza. Bazalwane, lento is a matter of the mind. Ayinento yakwenza nomoya ingcwele. Ukungamlibali uThixo. Avoid and not avoid or ignore him. Into masiyenze consciously. Funa ke ubukhona uyazazi uba uThixo umane umlibala. Ukube nexesha nje elisispe apho ungacingi ngaye, ucinga ngawe, ucinga ngabantu. Phamise isandla sakho noba awuzange ungamhoyi kodwa ufuna ukuthatha isimo sikaMary. Wazi uba eyona nto ingangathathwa kuwe uThixo. Eyona nto ingangathathwa kuwe is your attention to God. Heavenly Father, we thank you tonight. We are so sorry that there are so many attractive things in the world. Even problems, catastrophes and everything that's negative. Sometimes these things draw our attention away from you.
xa kukubi siyakulibala, xa kumnandi kakhulu siyakulibala. When life gets busy and busier, ngamanye amaxesha sicela kuwe umsebenzi, but umsebenzi wethu ube yi-cause yokuba singakuhoyi, singabi nexesha lakho, even when we have a chance not to be occupied. Siyaza khona amaxesha we can't run away but work, but we know there are times that are optional, but we still choose work. We choose pleasure. We choose ourselves. We choose money. And we get used to everything that is to do with you. We get used to the preacher, get used to the verses. Siqhele yonke into iphelelwe yi-taste. But I pray tonight that Heavenly Father, you will draw attention back to you. That will quicken us. Wenze Nkosi siqonde wena. In Jesus' name.